The People's Democratic Party on Sunday yarn say no be true say opposition bin dey miss inside Nigeria. The PDP National Publicity Secretary Kola Ologbondiyan, during by one media briefing inside Abuja, e yarn say the statement wey dem credit to the National Publicity Secretary for the All Progressive Congress, Issa Onilu, plus Shehu Garba, media aide to President Muhammadu Buhari, e yarn say the opposition don die, na their imagination. E yarn say PDP still remain vibrant as a major opposition party. E still yarn say Nigeria no go ever become one party state. E warn say any effort to turn the country in the past to one party state don fail, plus say Nigeria go always survive dictators. Ologbondiyan call people wey dey advise the Buhari presidency to try to turn Nigeria to one party state to run for sake of say e no go fit shele lai lai.